Il latte buono e cioccolato e dolce Non vanno sapere niente e campano con il caffè Ah, che bello caffè, sull'Annapolis anno fa E nessuno si spiega perché è una vera specialità Che adoro il caffè, casa senza questa città Non fuso, non fuso con me, ogni tanto so vabbigliato Quando è nascito, sento bebe, carici, un po' che caffè E l'inglese si scorda d'otè, si viena a sapere, non è spesso che re Ah, che bello caffè, sull'Annapolis anno fa E così si spiega perché è che per tutta giornata Una tazza bonata, sacata, s'escarfa, se bebo caffè Per bevelo caffè se trova scusa I l'offrenata è nata, l'offrenament Nisciuno dice no perché è un'offesa So già sei tazze e son gabbene tre Ma mentre faccio conto un'amica mi chiamo Lui è fermato So già sei tazze e son gabbene tre